Langpher Riso Nimso Terang ningkan throksi amahang kethek arni katalon pon. Kedamtang aningkan 2016 asengkan Langpher Riso Nimso Terang amahang pathek ponlo. Lasonsi pining 2023 asengkan Jakhong achiklo niphai 20 arni Langpher Riso Nimso Terang ningkan throksi amahang kethek arni nangplengsi adap porphai sirkep ra chitim apor malom Langpher Riso Nimso Terang amaiphu Sonju Tokbi lapen dunmaiphi Nasma Beypi lapen Dairam Tokbi alanglitum arideng pen Langpher Riso Nimso Terang alama ingthur ponlo. Lapen kachikimo asai angdeng along kongchunbang Premson Killing lapen ari sangho atum pen japon dunsi Karbi Anglong khei nokbe do-an karlitang atum aphan chikimo ponlo. Lapen labangso aphi puthot Langpher Riso Nimso Terang atum pen Dikrutpi alangsun along Langpher Riso Nimso Terang ningkan throksi kepleng amahang kethek kechok maiphu Sonju Tokbi lapen kongchunbang Premson Killing alanglitum pen cake ingthan ponlo. Lapen puthot Langpher Riso Nimso Terang atum pen Dikrutpi alangsun kejui aklam along tharve jangphong jangmi arong aklim haihui ta Langpher Riso Nimso Terang atum pen thengpi arong aklim e ponlo. Lapen labangso thengpi ke along kacherapdun Dokmoka Forest Range atum ahin pensi cherap chetodunlo. Lapen labangso aphi Langpher Riso Nimso Terang ningkan throksi amahang kethek arni katalon pon along Langpher Riso Nimso Terang along klembangphu bangphi atum do-an cherap chetodun pen Dikrutpi alangsun along anesan chorap sarsi mesen pen labangso katalon pon ajaimek pachun ponlong pamelo. Aphrangsi kedo ilitum la ake-ik, ake-er, akelok lake ilitum Karbi ajutang along ilitum kesarpi pusi pu, lake ilitum isi a-pride lo, ilitum a-cultural isi identity lata palanglo. Lapen angbong thot hala akelok kedo labang ilitum a-peace. Mate kaiketa ning kangsam laso kedo aphan lo. Lapen angbong thot ilitum hala Jambili athon kedo labang ilitum Karbi atum ke emethang cultural identity lapen emethang a-pride. Laso apotsi la ilitum Langpher Riso Nimso Terang lama pu ke lapu-ansi kebi ponlo. Lasi lama aputhak ke lapu-an cholo, kardom. Langpher Riso Nimso amahang kethek aphongtin ta ilitum laso chikimo asai kedeng ponver, lapen ako la amahang kethek ahut chot kali, ilitum kopi asai ma keklem kadokave Karbi Anglong mate itum ke Langpher Riso Nimso Aterang lo apot Langpher angkang pen kecheng pen non an khei aphan, longri longpat aphan acham kedam, khei ajoine pen kachesong along klam along pen acham kedam nang kadokave amen bang nimit mata terang pon thekthedetlo sitame ilitum aphan a contribution ekeje eraikomji aphan ilitum aphan kangchesongpi apot alanglitum aphan la itum chikimo ponlo. Lasi kadokave ilitum alangtum aphan kachikimoji asai chepaklangji aphan minute isi aphan ilitum kadokave condolence abang le bipon iklonang, lasi la minute isi neli pangcheng ponpo. Patheklo, laso kapathek pon ahin ta ke lalo, rat ajoine lapen rat apharman. Lason matha pamesi pini Langpher angkang along nelitum kadokave riso ejang chelangsi un an abangke anti social pen chenglok lahai kadokave apini pen pajokji aphansi nelitum laso asong ke pini lo amahang patheklo. Lapen pining an ke nelitum ingdeng throksi anlo. Lasi laso katalon pon nelitum abangke pini jasemet ha Dikrutpi alangsun pen kipupu Belughat pupu hadaksi nelitum abang kadokave pini po hadaksi rat asai tame isi social pilo cleanliness awareness abang dopo. Kalanglo, kedamtang arni pen an tame Langpher akesung apini an nelitum Langpher Riso Nimso Terang pen charja ponbomlo. Athe ilitum chechini Langpher arat akesung ke komane abangphu bangphi bang pen ke dak itum akesung ke nangpajokjilo. Laso kachematha pen ajok dak nelitum kadokave ariso ejang dorapet pen chepangtang pon pensi pini laso asai abang kaiketa kesung keboi atum aphanta cherap ponbom lapen ako kevangji arni tang tame jongsi lason khei aphan jongsi kachesong nangji do puti nelitum chesongdunji. Kedamtang ahut tame nelitum 24 plus movement pen ahut tame nelitum kaiketa chesongdun do lapen ke non kevangji la Uniform Civil Code aputhak tame nelitum pen ke kaiketa khamthedun Langpher Riso Nimso Terang pen ke. Ove kimi non jasemet ke lalo, ilitum thekponlong, Langpher angkang det kali, kaprek kaprek ahavar along ta ilitum non ove kimi kevang osomar atum drugs kecho abang lake ington nangji. Ako laso kapangtonji aphan ke api apo atum, social organization keklem atum det kali, api apo atum mata laso ahormu abang pacheri pondun nangji. Athe jongsi ove kimi atum jongsi non pini drugs lahai kecho pen jongsi jum olo pote mo kevangji ove ke, mo kevangji ove ba itum la Karbi Anglong aphan ke kaphere kimi asonsi chemanlo. Lasi pini ilitum dak sports activities hai do, badminton kapathu asai do, football do, lahai ahormu along le ove kimi atum vang nangpo, dak pensi participate nangpo. Athe lahai okpran akheno ahormu cholo pote lake mo aphi a generation aphan ke akheno thetan.